Apastil nani daukan ba sturka nani. Apastil nani sturka, sapta 1, bors 1 bara 7 ba kat. Tingki manis, muihki laikra nani, naiwa ba yawan nani mahka Dawan bila buk raya ra dimisa, Apastil ulban wauhkataya ra dimaisa. Sakuna wan tanka pliki kaikaia Apastil sturka ulban wauhkataya ba ya ulban. Bara ansa win ulban, yaura ulbisa, dia dukiara aisaia munisa wauhkataya ba. Yawan baha dukiara aisi kaiki kabia naiwa tutnika ra, bara man nani sin Baibilkam brisma ba saks, aikuki wan Dawan bila ba pliki waia. Ai dani pain. Apastil tanka ba Jisas Kraist ba disaipil bri kan, apastil lika apia kan. Baha yua ra disaipil nani ba Jisas wina lan taki kan. Sakuna mahka Jisas Kraist heven ra uli wan taim, baha waitna nani ra autoridad yaban tasba klata kat Dawan warkka dauki dan daukaia. Waitna nani ra yaban Dawan warkka ba dauki klata mangkaia tasba klata kat. Ba mihta nina yaban apastil nani. Tanka sika karnika yaban. Disaipil nani yua ra kan taim witin Jisas wina lan taki kan 3 años. Bara ba mita witin nani nina ba disaipil maki kan, kuna mahka Jisas Kraist heven ra uli wan taim ai wina baku ai luhpia ai albaia nani swin tasba ra. Ba mita nina yaban apastil nani. Bara naiwa yawan Apastil nani wauhkataya ba ya ulban, dia dukiara ulbisa, yaura ulbisa. Yawan baha ba wan tanka pliki wabia naiwa tutnika ra. Bara baku sin Lucas capítulo 1 versículo 1 bara ai taura sin wan smalkisa. Bara sin Apastil ulban wauhkataya capítulo 1 verso 1 al 2 wan smalkisa Lucas ulban. Bara naha ba Luk ulbi kan, apastil Pâl ba yua ra Roman ra silak ra kan. Roma ra silak ra kan, pat 2 years ai mangki kan silak ra. Bara naha Lucas sika, witin sika Pablo wal ai frenka kau painkira kan. Witin Pablo anira Dawan bila smalki takauya bani ba Lucas sin wi kan. Bara Roman ra apastil Pâl silak ra kauan taim, baha yua ra bara kan Lucas sin. Bara apastil Pâl witin silak ra ai mangkan 2 years kan kainara naha wauhkataya na mahka ulban. 2 years luan taim naha wauhkataya na ulban, kuna Lucas ulban. Oke, kumkum lukisa naha wauhkataya na ulban Lucas, sakuna Palestina tawanka ra ulban. Sakuna yawan rait luki kaikaia sa kaka, man sip sma Baibilkam ra waia, Apastil Sturka ulban wauhkataya capítulo 16, verso 10 al 17, capítulo 20, versículo 5 al 21, bara baku sin 27, capítulo 27, versículo 1, bara baku sin capítulo 28, versículo 16 al 30. Wan smalkisa Luk ulban Roman wina, bara kumkum bila luksa wel Palestina wina ulban, Lucas ulban Roman wina, waitna kum ra ulban. Naha wauhkataya ulban ba sika yawan brisa fechika ba 63, Jisas Kraist prui lui wan, mahka 33 años nani pitka kan naha wauhkataya ulban. Jisas Kraist prui uli mahka heven ra wan, wan tilara naha wauhkataya na ulban entre los 33 años pitka nani wina ulban wauhkataya na. Bara naha wauhkataya ulban ba sika waitna kum ra ulban. Waitnika ba nina sika makisa Teófilo. Luk wauhkataya ba, Evangelio Lucas ba witin ulban, Lucas witin. Sin Teófilo ra ulban. Bara naha Apastil nani sturka ulban ba sin witin ulban, sin Teófilo ra ulbisa. Bara baha tanka marikaia want kan ba Teófilo ra. Primero ba Jisas Kraist sturka ba ta wina klata ra Teófilo ra marikan. Posiblemente Teófilo ba maybe Lucas mihta ba kristian takan waitnika kum. Maybe Lucas sika witin Dawan bila smalki tauki kan, evangelista kan. Bara baha Lucas ba witin marikaia munkan ai wauhkataya Lucas Evangelio ra Jisas Kraist ba rait Dawan Gâd luhpia. Teófilo ra marikaia muni kan. Bara Apastil Sturka ra sika ulbaia muni kan, baha ba sin Jisas sturka, sakuna church nani ba nahki wina takan ba, Spirit Holikira nahki bal iwi upla nani rayaka ra ai warkka daukan bara baha ba Lucas Teófilo ra ulbi kupia kraukisa. Yawan ba dukiara aisi kaiki wabia. Aitani pain. Sakuna Baibil ra uya Teófilo dukiara wan smalkras sa, Lucas lika Teófilo ra ulbisa, kuna ba wina libro nani wala ba dukiara uya aisaras. Sakuna Lucas dukiara aisi bara Lucas ba tri taim baman naku Nuevo Testamento ra Lucas dukiara ulbisa. Tres veces baman ulban sa. Lucas ba yakan Pablo wal tauki kan wel baku. Tres veces baman. Bara Lucas witin sika ai tawanka ba lika Antiok wina. Walan bila wisa, Filipos wina. Bara naha wauhkataya ba witin Lucas ulbi ba sika, Lucas sika Hibru bila ba pain pali kontrol muni kan. Witin sika Grik nisan kaka, nisan wala kan, Hibru nisan ka apia. Ispail bilara gentil wi ba, ba sika Gentile nani kan. Lucas sika Gentile kan, nisan wala kan, Hibru nisan ka apia kan. Baibil nani tilara Gentile uplika kumi baman Dawan bila buk wal ulban sa, ba sika Lucas. Luka Luka 6 ba, evangelio ba bara baku sa Apastil Sturka ba witin ulban. Jental uplika kumi baman, Baibil 66 Baibil bilara, waitna kumi baman buk wal ulban Jental nisanka tilara. Wal nani ba Hibru nisanka tia, Genesis ba ya ulban, Moses ulban. Bara baku sin Job ba sin no sé dia nisanka kan, posiblemente witin nani ba wina takan generacionka ba. Bara baku sin Jasua ba ya ulban, Jueces nani ba ya ulban. Baha ba sin Hibru nisanka ni ulban, Grik nisanka apia, nisan wal ulbras. Bara baku sin ban ban Rut nani ba, Samuel nani ba, baha generacionka tia aula. Jeremias ba ya kan, prapit kan, sakuna Hibru nisanka kan. Daniel ba baku, Ezekiel ba sin sa. Bara baku ban baha nani ba ul ba baku man aula sa. Aitani pain. Baha nani sut ba baku man aula, Jental uplika kumi sin apu. Bara Nuevo ra balram taim Matyu ba, Matyu ba sin witin Hibru nisanka kan. Bara baku sin Marcos ba nu kan, Jerusalem wina kan, yaptika Maria ba wina kan. Jisas ba watlara sika dimi iwi, plun baha pata tara pinia ba, baha sin Marcos yaptika watlara nina wala sobrenombre kum bri ba Juan Marcos. Ok. Bara baha nani sut tilara Apocalipsis aula bara ba ya ulban, Jan ulban, Jan ba nu wina kan, Jan ba sin witin nani Hibru nisanka kan. Kaikram, Peter, James ban. Baha nani sut ba kuna Lukas sika witin nisan wala kan. Witin Jental uplika kumi. Bara nara wan smalkisa, Luk baman nisan nani sut tilara, Dawan bila ulban ba nisan, Hibru nisanka apia, nisan wala kumi baman wauhtaia ulban Dawan bila Lukas. Bara Lukas witin ai tawanka sika Antiok wina, wal nani bila Pilipo wina wisa, kuna wel yawan ba ba kaikras, sakuna Lukas ba sika witin ba bila satka wal aisi kan, Hibru sin pain kontrol muni kan, an baku sin Grik sin witin kontrol muni kan. Bara ai wina ba witin daktar tara kan, kul diman, witin sinskira pali kan, científico tara kan. Bara witin sika Dawan tanka nu kan, an upla nahki klakaia ba sin nu kan. Espiritualmente, an wina tara ra sin upla ra nahki help munaia ba. Bara Lukas ba nana Teófilo ra ulbisa, Teófilo ba witin Lukas wal, yang lukisna Lukas mihtak, maybe disaipil takan, kaikras Lukas mihtak, Dawan lakara iwan, sip sa kaia. Bara Lukas sika witin ulbisa Teófilo ra, witin ai kakairika painkira Teófilo ra ulbisa, Jisas Kraist ba Gâd luhpia, ok, ba wina Dawan sertska nahki pawan ba sin Lukas ba ulbi Teófilo ra maisa pakisa. Pat aisata baku Teófilo ba sika Hibru nisanka apia kan, Teófilo sin nisan wala kan. Bara na wauhkataya, Apastil Sturka ulban wauhkataya ba, witin Luk aisaia munisa, diara tanka painkira pali yaka Teófilo ba ai tanka bribia. Bara witin aisaia muni kan Spirit Holikira balan, bara Dawan laka bila ba Ju nisanka ni sin brin, bara nisan satka wala ni sin. Bara baku sin Lukas marikaia munisa Teófilo ra, Ju nisanka nani Dawan bila want apia win yaban. Bara ba want apia win taim, nisan nani walara sin Dawan bila brihwan, bani kat brihwan, Roma kat brihwan, ya brihwan apastil Pâl. Kaikram. Bara naha na Luk marikaia munisa Teófilo ra, ta wina klata kat dia daukan ba baku. Dawan bila Spirit Holikira ba bui Lukas ra smalkan win dia takan nani ba, bara Lukas witin ulbaia kan. Ba mita Lukas tak taikan wina anika Dawan wurka daukan ba witin dauki kan Pâl wal. Bara baku sin apastil nani wala wal sin. Bara witin aisaia munisa apastil nani tilara nahki Spirit Holikira ai warkka daukan ba. Bara apastil nani nahki Dawan wurka dauki taura wan ba. Bara apastil nani patka wauhwanka ba nahki pruan ba. Bara baku sin Dawan sertska nahki pat nani wauhwan bara baku sin Dawan sertska nahki pawan ba Luk marikaia muni kan Teófilo ra. Bara ba mita Apastil Sturka ulban wauhkataya ba ta wina klata ra nahki ba wan marikisa Spirit Holikira bal nahki ai warkka daukan ba. Upla nani rayaka ra, apastil nani rayaka ra, bara apastil nani Dawan wurka nahki dauki pawi wan ba. Bara Dawan sertska nahki pawan ba. Bara nahki apastil nani sin pat nani wauhwan ba, nahkira pruan ba. Bara baku sin Dawan sertska nahkira pat nani wauhwan ba Lukas bara ulbisa. Witin sika pat aisata baku Hibru bila ba pain kontrol muni kan. Sakuna na wauhkataya ulban ba sika Hibru bilara ulbras. Bila wala Grik ra ulban. Ba Teófilo lahma ulban, Teófilo sika nisan wala kan, Ju nisanka apia kan. Bara baha ba witin Lukas ba Teófilo ra marikaia munisa que Dawan Jisas Kraist ba sika rait pali Gâd luhpia. Bara baku sin Dawan warkka ba nahki pawi balan ba. Libru wal ulbisa, libru wal, Lukas bara Apastil Sturka wal ulbisa witin ai wina waitna kum ra witin Dawan bila ba yaka tanka briaia want kan. Bara baku lika tanka briaia kan nahki Dawan warkka pawi wan ba. Yawan nani aisi aula bara, maybe yawan nani sim wauhkam taim brisma ulbi man nani tanka briaia kan, ba ba yawan nani helpka sa. Bara nana Lukas ulbisa mani 63 mankara Jisas Kraist prui uli wan mahka heven ra wan taim tilara mani nani 30 years nani luan tilara ulbisa. Bara wan smalkisa Spirit Holikira bal nahki ai warkka daukan ba. Bara apastil nani warkka nahki taki pawi wan ba. Anika Dawan bila brih dimwan ba. Bara nahki muni Dawan warkka ba pawan ba. Bara Dawan napakanka apastil nani nahki pat wauhwan ba. Bara baku sin nahki muni Dawan sertska nani pat wauhwan ba. Apastil Sturka wan smalkisa nahki Dawan napakanka nani, Dawan bila brih wan ba tawan nani ailal ra. Bara baku sin Ju nisanka nani Dawan bila balan taim want apia win ba. Bara wan smalkisa. Ba mita sika Dawan uplika nani ailal ikan, Ju nisanka nani klauna tawa ai uplika nani ra. Bara ba dukiara aisi aula bara wan smalkisa que nana Lukas ulbisa Teófilo ra ba ba tanka bribia. Bara Dawan sertska ba nahki pawan ba. Jisas Kraist ba nahki Dawan ba marikan Luk ai wauhkataya evangelio ra. Okay. Naha Apastil Sturka ulban wauhkataya ra wan smalkisa, Lukas marikaia munisa Teofilo ra Jisas Kraist ba Dawan bui blikan bara Dawan bui Spirit Holikira na tasba ra blikan tanka ba wan smalkisa. Bara baku marikaia muni kan Teofilo ra witin bui, baku sin ba yua ra baman help apia naiwa yua ra sin. Ba mita naiwa serts nani ailal naha iglesia primitiva taimka ra wapi kan ba baku sip wapras. Serts nani ailal naiwa Dawan laka ba wina ai mina sakisa. Dawan laka ulban ba kat sip waras, Dawan bila ba wina klaya ra takwisa. Ba mita nana Lukas aisaia muni kan Dawan sertska nahki pawan, Dawan sertska nahki orden ra wan ba, ani kat wih takaskan ba. Baku sin aikuki nahki Dawan warkka pawi ai latwanka laka ra nahki iwan ba. Apastil nani nahki Dawan warkka daukan ba. Spirit Holikira nahki apastil nani rayaka ra ta baiki kan ba, karnika yabi kan ba, ani kat Dawan bila brih wan ba. Apastil nani prui luan, apastil Pâl napakan nani wala prui luan. Naiwa Dawan warkka ba tani pawisa. Ba mita Dawan ai pramaska daukan, yawan ba dukiara kau aisi kaiki wabia capítulo 1 versículo 8 ra wan smalkbia, Apastil Sturka ulban wauhkataya ra. Bili na brih wan kaia Jerusalem wina ta krikaia, Judia, Galili baku sin, ani kat wisa tasba klata kat brih waia. Bara baha pramaska ba yawan nani wan smalki kata Jisas Kraist ba na tasba ra witin nara kan taim witin bila win yang man nani ra mai blikaisna maisa nanihkra. Kuna man nani nara kaia. Yawan ba dukiara kau aisi kaiki wan taura wabia. Sakuna kaisa wan taura wapi, kau aisi kaiki waia Apastil Sturka ulban wauhkataya ba nahkira wan ba. Okay, bara wan smalkisa Jerusalem sertska bapan ba tanka wan smalkisa. Jerusalem sertska bapan ba sika Jisas Kraist prui uli heven ra wan 30 years nani luan taimka wina Jerusalem ra Dawan warkka ta krikan 30 años. Okay, ba luan wina serts nani ba yakawan tasba aiskara baha manka ba 32 o 33, baha ba sika Jisas Kraist prui uli wan ninkara. Ba wina baha manka apastil Pâl ai kupia lakan ya ba 35 mankara Jisas Kraist prui heven ra wan ninkara. Wina wan smalkisa ba wina baha luan ninkara Jisas Kraist heven ra uli wan 33 years brikan kainara wan smalkras. Baku tanka lika apia. Sakuna pain entender takawan kaka naha Jerusalem ra ta krikan ba sika Dawan sertska ai ta krikan ba año 30 después de Cristo. Nu sma ba nahki? Ba lika yawan nani kaikisa Jisas Kraist heven ra wan taim Spirit Holikira balan ba wina mahka ta krikan Dawan sertska ba. Baha ba Jisas Kraist ba wina 32 mankara serts ba yakawan kan 33 kat. Ba wina apastil Pâl ba ai kupia lakan 33 Jisas Kraist heven ra uli wan taim. Ba wina bara wan smalkisa apastil Pâl pas trip Jerusalem ra witin kaikaia aula ba serts nani ra. Baha lika años 37 Jisas Kraist prui uli wan. Bara baku sin Cornelio ai kupia lakan ya ba tanka sin wan smalkisa, baha lika 35 a 40 después de Cristo. Ba wina serts pas bapan ba, Jental nani nisanka nani tilara primer iglesia bapan ba anira wisa baha tawanka ba, tawan kum nina makisa Antioquía. Baha sika ani sa na baha Antioquía ba Lukas tawanka. Bara bahara primer iglesia bapan apastil nani bui año 42. Mani 42 mankara bapan primera iglesia gentiles. Baku más o menos lukisa autor nani. Bara baku sin smalkisa apastil Pâl kli second vez aula Jerusalem ra kli kaikaia Kristian dakni nani ra, kau bati misionero apia kan apastil Pâl, misionero taki waras tawan nani ra, okay. Baha sika wan smalkisa año 44 Jisas Kraist prui uli wan taim ninkara. Ba wina apastil Pâl primer viaje witin misionero baku taki wan Dawan bila smalkaia Galacia tawanka saitra. Baha lika wan smalkisa baha manka taki wan ba apastil Pâl ai warkka ta krikan ba sika baha manka ba 45 a 48 mankara ta kriki ai taura impaki kata, 45 wina witin impaki kata Dawan bila smalki upla nani ailal tilara después de Cristo. Ba wina Jerusalem ra serts nani asla takanka kum paskan kan lalka kum baku bahara sika nahki wia kaka yawan bila directiva paski sapa wia ba baku paski witin nani asla takanka kum brikan serts nani ba dia trabilka bri kaka baha kat wihki ai trabilka wapni dauki bali kaia kan. Bara baha manka asla takanka Jerusalem ra paskan ya ba sika baha manka wan smalkisa año 50 ba Jisas Kraist prui uli wan taim ninkara, okay. Wan smalkisa apastil Pâl segunda viaje witin misionera taki auya ba sika Grecia ra taki auya. Baha manka ba año 50, 53 Jisas Kraist mahka wan kainara. Ba wina witin mani wala witin ta krikan las tercer viaje misionero takwan ba sika año 54, 57 Jisas Kraist prui uli wan ninkara después de Cristo. Bara bara wan smalkisa apastil nani ba Dawan tanka ba wan smalki kata. Bara baku sin apastil Pâl witin kli ba wina Efesus ra balan manka ba 54 Jisas Kraist prui uli wan ninkara. Ba wina apastil Pâl witin Efesus wina taki Korint sertska ra waia. Baha katka taki wan ba junio katka, Yulai katira taki wan. Baha lika wan marikisa Primera Corintios 16 versículo 8 bara baha manka Efesus wina taki wan ya ba 57 ra wan smalkisa después de Cristo. Ba wina apastil Pâl Macedonia ra wan, baha ba mani taimkara wan. Mani tanka nu sma dia? Li nani lawan taimkara taki wan. Baha ba wan smalkisa Primera Corintios 16 versículo 5 al 8, baha manka taki wan ba 57 Jisas Kraist prui uli wan ninkara. Ba wina apastil Pâl witin Korint sertska ra 3 meses bara kan. Apastil Pâl Korint ra wan bara 3 meses bara kan, 3 munt bara kan, bara kan smalkisa Apastil Sturka ulban wauhkataya ra capítulo 20, versículo 2 al 3. Witin baha ba taki wan ba mani li taimkara taki wan. Baha sika July kati ra baha manka taki wan ba 57, 58, Jisas Kraist puri ulban ninkara apastil Pâl Dawan warkka daukan tilara. Ba wina apastil Pâl ba wina taki wan, Korint wina taki wih bara witin Pilipos ra wan, baha taki wan ba abril. Baha lika yawan bila abril bilara takamuka kati luan, yawan bilara kum aisi ba abril kati ra taki wan. Bara ba wina wan smalkisa baha manka taki wan ba, man kaikas sma Hechos 20, versículo 16, bara ba manka taki wan ba lika wan smalkisa año 58 después de Cristo. Ba wina apastil Pâl Pilipos wina taki kli Jerusalem ra wan. Jerusalem ra wan ba junio kati ra. Hechos 20, versículo 16. Ba wina baha manka ba lika 58. Ba mani bilara dia tauki kan, wih pali baku kan. Ba wina apastil Pâl kli Cesarea ra taki wan año 58 a 60, Cesarea ra kuntrika het ra tauki kan. Ba wina smalkisa apastil Pâl baha ai viaje kat Cesarea wina taki wan ya ba wina ai ta kumi alkan, Roma nani saitkara alkan, baha sika li nani yua ra taki wan año 60 a 61 después de Cristo. Ba wina apastil Pâl Romanka takaskan, posiblemente yawan más o menos lukisa apastil Pâl ba bara pruan. Witin Roma ra wan, ba wina kli wan. Bara wan taim sika apastil Pâl ra alki Silak ra mangkata. Aitani pain yawan bara wan smalki aula bara, baha ba lilka kum baku wan marikisa nahki ta krikan ba. Church nani ba dia manka wina atia fundar muni balan ba. Bara apastil nani nahki ta krikan ba. Pitar misionero takuan ba dukiara wan smalkras. Kairam apastil nani tilara, Dawan ba dukiara wan smalkan kabia. Jentil nani misanka tilara apastil nani ai warkka ta krikaia kan ba apastil Pâl wiki Bernabe wal man sakan kan. Bara ba wina wala nani Pitar nani kan ba aihka yaura sakata yawan ba dukiara pat aisan Jisas Kraist Pitar ra win kata: Ai mai yumhpa, syipki nani ba main kaik, syipki nani ba main kaik. Ba ba sika syip nani tanka aisi bara ba ba Jerusalem dukiara aisi kan. Ba wina Jentil nani ra wabia win ba aihka Pitar wiras kan, Pitar apia. Baha lika win kan Pâl bara Bernabas wal. Baha wal waia kan Dawan bila smalkaia kan, upla banira, nisan banira Dawan bila ba smalkaia kan. Pat aisi kata baku na wauhkataya, Apastil Sturka ulban wauhkataya ba, Lukas ulban, baha ba sika ulban Roman wina apastil Pâl Silak ra mangkan 2 año kan tilara ulban. Yawan bisura aisi kaiki aula kata baku 60, 61 bara na wauhkataya más o menos 62, 63 mankara ulban, baha sika Roman wina ulban, yaura ulban wiri, baha ulban ba sika Teófilo lahma ulban. Teófilo ba sika Hibru nisanka apia, Ju nisanka apia kan, witin lika nisan wala kan, bara Lukas sin nisan wala kan, Hibru nisanka nani apia kan. Bara naha na ulbi wan smalkisa, witin nani ra marikisa que church nani ba nahki, apastil nani ba nahki ta krikan Dawan warkka tasba bilara, bara nahki pat nani wahwan, nahki trabil nani sakan, nahki pat nani wahwan ba wan smalkisa. Bara bara wan smalkisa wan Dawan Jisas Kraist ba sika rait pali Gâd luhpia bara, baku sin Dawan ai churchka nahki paki ai taura wan ba tanka wan smalkisa. Wan taura aisi kaiki wapi versículo 1, capítulo 1. Wauhtaya pas kata ba yang ulbi daukri Teófilos, diara nani sut dukiara. Jisas mahka daukaia upla ra sin smalkaia buan ya ba. Ok. Naha versículo 1 ba wan smalkisa Teófilos ra ulbisa. Nana wia wan sat Lukas bila wisa yang pat man ra mai blikri wauhtaya wala kum. Jisas diara nani daukan ba, diara nani daukan kan ba man ra ulbi maisam pakri witki Teófilo. Bara Jisas Kraist diara nani daukan ba man tanka briram, bamna naha na man ra wala ulbisna Dawan ai churchka nahki pawan ba tanka. Bara ba yua kat witin pat Spirit Holikira ba mita ai laka smalki yan kan, baha apastil nani ra witin bak saki brisata ba bara baha ninkara purara brihwan kan ba. Jisas Kraist witin ai apastilka nani ra win kan, ai Spiritka Holikira karnika ba yaia ai disaipelka nani ra. Ai Spiritka Holikira karnika ba yabaia. Bara ba ba Teófilos ra maisa pakisa Lukas bui, Jisas Kraist ba witin ai Spiritka Holikira apastil nani ra blikaia win, pramas daukan. Bara witin nana ulbi Teófilos ra maisa pakisa Lukas bui, Teófilos ba ai tanka bribia want kan. Teófilos ba Dawan tanka ba brihki pawi wabia want kan. Lukas want apia kan Teófilo ba kasakka lukanka ba mayara iwbia. Kuna Lukas want kan Teófilo ba Dawan lakara pawi aima sakan kabia. Bara versículo 3 ra wisa, baha nani ra sin witin ai wina raya kan latan marikan, pat wauhtaya ba ninkara tukin nani ailal ba mita. Witin nani witin ba yu yawan aiska wal latan kaikan. Bara witin naha nani ra diara nani Gâd king aimaki ba laka dukiara win. Latwankira nani, Jisas Kraist ba witin prui buan wina 40 días witin tasbara kau takaskan kan. Bara witin ai apastilka nani ra marikaia want kan witin rait aihwa buan ba. Witin aikuki plun pin iwan, Jisas ba bui maka waras, witin takaskan pyu nani wiria kum, 40 días kati kum pura wira kum takaskan. Bara apastilka nani ra marikan, rait witin ba raya ba, rait witin ba pruan wina buan ba, witin ai wina tara ba marikan ai apastilka nani ra. Bara ai apastilka nani ba kasak lukaia kan rait witin ba raya ba. Upla kum raya buan, pruan wina buan, aikuki plun pin, aikuki din, aikuki ris takan, aikuki ai turka aisan, bri ban kaka ba uplika ba rait raya sa. Prui muni bui maka waras Jisas Kraist, sakuna takaskan 40 días takaskan. Ai apastilka nani kasakka lukanka ba mayara iwbia want apia kan. Ba mita Pilip witin yu kum dimi wan Samaria kontrika ra, capítulo 8 versículo 12 ra wan smalki baku. Pilip witin Samaria kontrika ra dimwan bara smalki kata. Pilip ba naku aisi kan, kaisa aisi kaika, capítulo 8 versículo 12 ra Pilip ba naku smalki kan Samaria uplika nani ra. Sakuna Pilip witin nani ra sturi yamni smalkan Gâd king aimaki ba laka dukiara, Kraist nina dukiara sin. Witin nani kasak lukan bara tahbi daukan kata waitna nani mairin nani sin. Kaikram, Pilip ba witin Jisas Kraist kingka laka ba smalkata. Jisas Kraist ba raya sa smalkata. Jisas Kraist ba pruan wina buan. Pilip ba witin param smalkan bara mairin nani ailal, waitna nani ailal sin kasak lukan bara dia daukan wisa, tahbi sakan. Pilip ba Jisas Kraist prui buan kan ba upla sut ra param win, witin nani kira kakaira kan. Jisas Kraist wal witin nani plun pin iwan, ai kakairika takan, ai turka aisan. Wel ban kaka Pilip ba afirmar munsa que Jisas Kraist ba rait pali pruan wina buan. Ba mita Jisas Kraist ba witin maka siwaia want apia kan ai apastilka nani ba siwi wabia kaka sip kan, maybe kasakka lukanka ba mayara iwaia sip kan, ai kasakka lukanka ba mayara iwaia. Bara ba mita apastil Pâl sin witin Jisas Kraist prui buanka ba upla ra marikisa, witin Jisas Kraist prui buanka ba upla ra win, rait Jisas ba raya sa. Apastil Pâl witin Efesus tawanka ra diman taim, witin upla nani ra smalki win, rait pali na Jisaska ba pruan wina buan, yang kaikri, yang naikra ni kaikri, capítulo 20, versículo 25 ra naku wan smalkisa. Bara kais, yang dahra walisni, man nani tilamra yang baha king laka dukiara mai smalki tauki kapri, naha na man nani sut yang naiwa kli kaikma apia. Kairam, apastil Pâl ba witin Efesus sertska ra dimi wan, Efesus kontrika ra dimi wan bara kasak smalkisa, wisa Jisas Kraist ba rait pali raya sa. Witin pruras raya sa, na Jisaska ba pruan kuna kli buan. Bara Lukas ba ulbaia munisa Teofilu ra, wisa Jisas Kraist ba pruras raya sa. Pruan kuna kli buan, bara buan tilara witin 40 days ai uplika nani tilara kan. Bara Jisas Kraist ba witin mahka waia ninkara ai apastilka nani ra karnika yabata wisa Lukas bila. Gâd king aimaki laka ba upla nani ra smalkaia kata, upla nani ba sin walaia kata. Bara ba mita apastil Pâl bara apastil nani wala nani sin kontri nani ra dimwan taim smalkata, Gâd king aimaki laka ba rait pali raya sa. Latwanki nani, Jisas Kraist ba pruan wina raya sa. Baha Jisaska ba naiwa kat witin kau king aimankisa. Apastil Pâl yu kum Roma ra wan taim witin smalkata rait Jisas Kraist ba pruan wina raya sa. Capítulo 28, versículo 23 al 31 ra ba ba wan smalkisa. Hechos wauhkataya ra. Latwanki nani, Jisas Kraist ba pruan wina kli buan. Naha Jisaska ba pruan wina kli buan, naiwa kat witin kau ban raya sa. Bara baku sin wisa versículo 4 ra witin baha nani wal asla iwan kan, bara witin nani ra smalkan, witin nani Jerusalem wina taki wabia apia, sakuna Aisa yaia win ba man nani yang wina walram ba bila kaiki kama. Bara nara wan smalkisa versículo 4 ra, Jisas Kraist ba ai apastilka nani ra iwan aikuki iwi pin, diara sut smalkan tilara win, man nani Gâd pramas wan munan ya ba, yang wina mai wisatna ya ba, man nani na wina waia apia, Jerusalem wina taki waia apia, til nara kaia Gâd pramaska ba balbia kat, man nani na wina taki waia kama. Na wina taki waia kama, Spirit Hulikira man nani brima ba kat. Ba ba Jisas Dawan Gâd yua ra prapit Joel ra wauhkataya ra ulban kan, capítulo 2, versículo 28 ra, bara baku sin prapit Ezekiel wauhkataya ra ulban sa, capítulo 36, versículo 27 ra sin. Bahara ulban kata Spirit Hulikira ba Dawan Gâd bui blikaia ai uplika nani purara, tiara nani sin, wahma nani sin, Dawan diara nani daukaia bri ba marikaia kata. Bara naha ba Jisas Kraist witin nani ra kli smalkisa, wisa, man nani Jerusalem wina waia apia, til Dawan Spiritka Hulikira man nani puramra balbia ba kat, sip kama man nani na wina taki waia. Baha yua ra Gâd Spiritka ba, latwankira nani, Gâd Spiritka ba tasbara apu kan. Dawan Spiritka Hulikira ba tasbara apu kan. Dawan Spiritka Hulikira ba ba yua ra heven ra kan. Sam Dawan ai prapitka nani ra, waitna bak sakan nani ra yus muni kan ba aihka minit kum bal iwisi witin uli wi kan. kan, kuna Gâd ai spritka hulikira ba blikan bal iwi nara wark daukras. Ba mita witin ba yua ra baku kan, sakuna Jisas Kraist prui buan wina, witin 40 días alkan wina mahka waia takan taim, Jisas ai apastilka nani ra win: Yang mahka waia sna, bara Aisa Gâd bui man nani ra pramas daukan Spritka ba blika balbia, bara man nani witin wal iwma, witin man nani puna bara balbia, bara karnika maikan kabia, bara man nani taki wama Dawan bila smalkaia.